Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 5 June 2025. Okondedwa, mawa wa lero tipitilizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti kupepuka kwa moyo wa munthu. Ndipo mmawa wa lero ndi phunziro namba 2 limene likuchokera pa Yobu chapter number 14 ndime yake yoyamba ndi yachiwiri. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti munthu wobadwa mwa mayi amakhala masiku owerengeka ndipo ndi odzadza ndi mavuto okhaokha. Amaphuka ngati duwa ndipo kenaka amafota, amathawa ngati mthunzi ndipo sakhalitsa. Ameni. Mwa mawu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti pena munthu ukamakumanako ndi zinthu zousangalatsa moyo kumakhala kwachidule kukuiwalitsa kuti masiku ako okhala mdzikoli ndi ochepa. Abale, pamene munthu nyengo zina wakumanako ndi zokutsitsimutsa, ndalama sizikupezeka movuta, ulemu wauvala, anthu ayamba kukuimbira nyimbo zokutamanda ndi zokukweza, ambiri akukudziwa ndipo wakhala ngati munthu ofunikira pakati pawo. Magawo ngati amenewa ngati satengedwa bwino ndi chidule kukuiwalitsa kuti masiku ako okhala mdzikoli ndi ochepa. Ndikuyankhula ndi anthu pano amene maplani awo saganizako zakuti tsiku lina lake akhoza kuchoka mdziko lino. Izi zikubwera potengera kuti ndi anthu ofunikira ku dziko kuno, amapatsidwa ulemu, ambiri amalakalaka atacheza nawo. Ndi chifukwa akondedwa, muone kuti anthu ambiri amene amatchuka ndi kudziwika amakhalanso moyo wa chintambasalale, ndiye sachedwanso kunokoka, sachedwa kupeza mavuto, sachedwa kutayika, sachedwa kuyamba kuchita zinthu zowononga moyo wawo. Chifukwa chake anthu ambiri atadziwika ndi anthu ochuluka adamwazikanso mosavuta, adazima mbiri zawo, pano sizimvekanso chifukwa nchidule. Okondedwa, pena zikamakuyendera, pena ukafika pa zokoma, kuyiwala kuti nthawi yako ya mdzikoli ndi yochepa kwambiri. Bale okondedwa, tandimvetsani kanthu aka kuti alipo ena adafika potayirira, adafika potambalala m'machitidwe awo, adafika poyiwala kuti mmene alili lero sadzakhala choncho mawa, adafika poyiwala kuti mdzikoli mphamvu zimatha pang'ono-pang'ono, adafika poyiwala kuti kaganizidwe kamayambatu kusintha, adafika poyiwala kuti thupi nalo limafika atupoti limagonja, zomwe umachita dzana umayamba kuzilephera, amayiwala. Abale, ndimati ndikutsimikizireni, chisomo chili ndi nthawi, nyengozi nzosinthasintha, masiku amankana asinthirasinthira. Okondedwa, ndimati ndikambe nanu amene muli lero ngati achinyamata, it's a matter of time. Mudzakula, mudzakhwima ndipo mudzafika pomakanikanso maliwiro amene mmathamangawa. Amene mukuwaona lero lino ngati akuluakuluwa adaliponso makanda, adalinso ana, nawonso amathandizidwa ndi makolo awo. Lero ndi amene tikuwadalira ngati nganga za m'midzi mwathu ndi m'madera mwathu. Mmoyowu zinthu zimasinthasintha. Ndimati ndikudandaulireni mawa lero, musafike poyiwala kuti moyo wokondedwa ndi wa masiku ochepa, ndipo masiku ochepa omwewa nyengo zathu nzosinthasintha. Tinafunika tikhale koma mosamalitsa kwambiri. Nyengo zimene timadutsamo ndi zotikakamiza kukhala wanthu wosamalitsa. Chichewa chimati ukakhala pansi pa mtengo wa nkhadze usamagadame, chifukwa ndithu manthovu ake akhoza kulowera m'maso, udzavutika. Kunena chiyani? Pokhala ife mdziko muno tinafunika tikhale anthu osamalitsa kwambiri, chifukwa moyo wa munthu ndi wopepuka, nthawi yake is so limited. Munthu ndi wopanikizika ku dziko kuno kuyanjanabe ndi Ambuye basi ndiye yankho lalikulu muzochitika zake. Ndinene monenetsa, abale okondedwa, moyo wa munthu ndi ulendo, koma wakanthawi kochepa kwambiri zedi. Moyo wanu inuyo ndi ulendo wakanthawi kochepa, koma mkaulendo kameneka muli zambiri zosinthasintha, mumanka mutsikira-tsikirabe. Inde, ukabadwa umakhala ukulakula, timphamvu tibwera, koma imafikapo nthawi tsopano imene umayambanso kutsika. Ndi mmene moyo umakhalira. Sinditsata ngati mmakumbukira limene phunziro ili likubwera kuti litichangamutse, litikumbutse masiku athu a mdziko ndi owerengeka. Amene mawu a Mulungu amene tawerenga, Yobu chapter number 14, ndime yoyamba ndi yachiwiri, akutitsimikizira za zimenezi. Mukhoza kuona pa vesi loyamba kuti munthu obadwa mwa mayi amakhala masiku owerengeka ndipo ndi odzaza ndi mavuto okhaokha. Kutsindika, munthu wobadwa ku dziko kuno ndi chotsimikizika, masiku ake okhala pa dziko pano ndi owerengeka. Bale, phunziro loyamba ndili tsono: chiyembekezo cha munthu chimafunafuna atakhalitsa pansi pano, koma chikhazikitso cha Mulungu chidakana kale zimenezi. Amene chiyembekezo cha munthu nchakuti mdziko muno koma akhalitse, makamaka iwo amene amalandira maulemu, ali mchuma, zinthu sizikuvuta kuwachitikira. Okondedwa, mukamakamba nkhani yakuti moyo ngopepukawu, amaona ngati muwatemberera, amaona ngati simukuwafunira zabwino, amaona ngati mufuna muwaphumitse china chake, amaona ngati mwasowa zokamba, inu inuyo mukungofuna mwasokoneza. Ah, listen to me, sikuti ndili ndi kanthu kwa inu kouda moyo wanu, ayi, koma ndifuna ndikukumbutseni lingaliro la Mulungu pa moyo wanu ndilakuti pasi pano simkhalitsa. That's why kudalembedwa izi: munthu obadwa mwa mayi amakhala masiku owerengeka. Chiyembekezo cha munthu amafuna atakhalitsa, koma kumwamba kudayika malire, ndipo malo okhalitsa ndiye kuti kulibe. Abusa, alipo, koma sipasi pano. Malo okhalitsa ndi mmwamba mmene iye ali, malo amene iye ndife amafuna tikakhalire pamodzi, adakonza kale. Therefore, chiyembekezo chanu chiyang'ane kwambiri kumeneko. Uthenga wanga ukupatsani mawa uno nkuti mufike povomereza pasi pano mposakhalitsa, koma ndili nawo mudzi okhalitsa, ndiko kumene kuli Mulungu wanga, ndipo ndiyembekeza kupita kumeneko. Koma chivomerezeni, pasi pano simkhalitsa. Mmene munkaonekeratu zaka zingapo zapitazo ndi mmene mukuonekera lero, mwinene sakuwuzani ine nkumasuleni, musiyana. Munka mukulirakulira, munka musinthika. Umenewo ndiye ulendo ndikukambawo. Mupita kuti? Kumathero a moyo wanu, chifukwa masiku anu okhala pano ngowerengeka. Tili nako kukakhalitsa ndiye kumwamba kwa Yesu wathu. Amene moti ndimati ndikuthandizeni, abale okondedwa, lekani kulimbana nacho chinthu ichi chonena kuti pasi pano simkhalitsa. Mungofika pochivomereza ndipo muchitsimikizire mkati mwa mtima wanu kuti napo khala mdziko muno, malemba adakamba kale, pano sipokhalitsa kwambiri, ayi, koma ndi malo amene tikhoza kupangirapo ubale ndi Mulungu, ndi malo amene tikhoza kuonetserapo kumvera Mulungu, ndi malo amene tikhoza kuonetserapo chisamaliro chimene Mulungu adayikiza mwa ife kuti chionetsere ku dziko lapansi, ndi malo amene tikhoza kuonetserapo kukhulupirika kwathu ndi kumvera kwathu Mulungu. Ndiye pasi pano ndi malo amene tikhoza kuchita gawo lathu loonetsera nzeru zimene Mulungu adatipatsa ku dziko lapansi. Tichita zimenezo momvera iye. Malo ake ndi pano. Tikuyembekeza mudzi okhalitsa, tikwaniritse chimene iye afuna, timpembedze Mulungu wathu moona mtima. Abale, ndimati ndikukumbutseni. Mudali nawo abale, abwezi inuyo amene mudachezapo nawo limodzi, koma lero lino kulibe ku dziko kuno. Ndi mmenenso wena adzakambire za inu kuti inuyo mudaliko ndipo mudakhala mukuchita zimene muchitazi, ndipo nthawi idzakwana imene simudzaonekanso. Mwafika pa mulingo umene Ambuye adakuikani. Moyo wa munthu ku dziko lapansi ndi wopepuka kwambiri, ndi wa masiku owerengeka. Izi ndi zokhazikika, zivomereni mu mtima mwanu. Musafike potambalala, musafike kukhala mwachintambasale, musafike potayiratu malingaliro akuti mudzachoka. Zindikirani, ndi chokhazikika. Ngakhale mtima wanu utalakalaka kukhala ndi zaka zochuluka, ndimati ndikambe nanu, mukhoza kufuna kukhala zaka 200 enu, koma monga mmene Mulungu adayikira dziko lapansi, thupi limanka likugonja. Simungaukondenso moyo mudzaka zanu zochuluka kwambiri. Ayi, sizingatheke. Umakhala ngati kapolo, umazunzika chifukwa kuyenda komweko umakanika, kulingalira komweko umakanika. Ndinkaona pena wina atakula kwambiri, mwana adakatenga kholo lake namakhala nalo chifukwa chakukula kwambiri, kukanika kumkumbukira mwana wangu, kumafunsa kuti, "Kodi iwe chandiwe ndani?" "Ala, ndine mwana wanu." "Mwana wange akauti?" Imagine, kumafika pamenepo. Dziko limafika pokukana kuti, "Ah, nthawi yanu, nthawi yanu idatha pano, simunafunikanso mukhale mdziko muno ayi, inuyo nthawi yokhala pano." Dziko limakana, limafika pokana. Olo mtalikakamiza bwanji, mtakakamiza chimtundu wanji, dziko limakana. Malire anu muladutsa dala, mmakhala irrelevant ku dziko kuno. Abale, ndimati ndikuthandizeni, vomerezani, masiku athu apasi pano ndowerengeka, andi chidziwitso ichi chitikakamize kuyanjana ndi Mulungu moona mtima. Ameni. Phunziro lachiwiri ndi lokondedwa, vesi lemba lomwela akuti ndi odzadza ndi mavuto okhaokha. Munthu wobadwa mwa mayi amakhala masiku owerengeka ndipo ndi odzadza ndi mavuto okhaokha. Abale, pamene pakuchokera kuti moyo ngopepuka, ukhoza kuwonongedwa ndi zing'ono-zing'ono. Moyowu uli ndi zikhomo ndi matchingo ambiri. Kanthuka kamene katchedwa moyo nkochoka mwa munthu mosavuta, ndi zambiri zambiri zikhoza kukaononga kamoyoka. Kamundimvetsa? Chisawawa chikhoza kukaononga kamoyoka, kudya kwambiri kukhoza kukaononga kamoyoka, kuchuluka kwa mvula moyo ukhoza kuonongeka, kuchepa kwa mvula moyo ukhoza kuonongeka, kusadya moyo ukhoza kuonongeka. Akutidwa moyo uwu ndi wopanikizika muzambiri. Kunena kwina, si moyo ofunika zisawawa ayi, ndi moyo wokhalamo koma mosamalitsa ndi mochenjeretsa. Uli ndi masautso ochuluka kwambiri. Moyo uwu ndi wopanikizika, ndi wopanikizika, ndi wopanikizika kwambiri. Abale, chivomereni kukhala kwanu ndi moyo pansi pano uli ndi zambiri zoti mupewe, mukhazikitsidwe, chifukwa moyo wa munthu ndi wopepuka kwambiri, pali masautso ndi ambiri zedi. Tsono abusa, monga mukambiramo kuti pali zambiri zotipanikiza, nkukhala bwanji? Chifukwa chake okondedwa, pakuzindikira masiku anga ndi owerengeka, moyo wanga ndi opepuka, zitifulumize izi kupezeka m'manja mwa Mulungu amene adziwa kutisamalira, amene adziwa kutiteteza, amene adziwa tsogolo la moyo wathu, amene ayenda nafe m'masiku athu onse amoyo. Ndimatiti kudandaulena okondedwa, pakudziwa inu muli ndi masiku owerengeka, pakudziwa inu moyo wanu ngopepuka, thamangani kukhala m'manja mwa Khristu, kwa tsiku lanu lakuchoka simulidziwa. Kupanikizika kwa moyo nkunena kuti mu nthawi yosayembekezera mukhoza kutsanzika nkumachoka mdziko muno. Ndimakonda kunena kuti madzi omwe akumwawa mukhoza kutsamwa basi lakwana nkumanyamuka. Nzosapanganika. Moyo wanuwo ngopepuka kwambiri. Ngakhale mumakalipa zedi, inuyo ndinu adzitho, ndinu amphamvu, moyo wanu, okondedwa, ndi wopepuka kwambiri. Mphuno zanu zitangopanira, ndikuwuzani okondedwa, inuyo mpaka nati ukusento. Moyo wanu ndi wopepuka kwambiri zedi, ndi wopepuka, ndi wopepuka. Mutu wanu kuwawa, inuyo zonse inu simudabwa kuti ngakhale dzino limodzi lidzipweteka, thupi lonse limakhala pansi, kukanika kuchita kena kalikonse kalikonse. Moyo wa munthu ndi wopepuka, osati masewera, osati masewera. Na chifukwa chake nkoyenera kukhala munthu wachangu kwambiri, wopezeka m'mawu a Mulungu, opezeka pamaso pa Mulungu, othandizidwa ndi Mulungu, omayenda okonzeka, omayenda ndi Ambuye, omayenda uli ready ready kuti olozita nchitikira nchiyani, ndikhoza kuchoka, chifukwa pansi pano sipokhalitsa. Vana amanyamuka, akuluakulu amanyamuka, makolo amanyamuka, chifukwa kudakhazikitsidwa kale. Moyo wa dziko lapansi ngopepuka. Okuti mvetsetsani, mavuto adzakhala pobe, kulakalaka kufuna kuchotsa kamoyoka, chifukwa nkopepuka, kakhoza kuchoka nkalikonse. Mwala omwewu ukhoza kuchotsa moyo wanu, mchenga omwewu ukhoza kuchotsa moyo wanu. Okondedwa, ndi zambiri ku dziko lapansi zimene zikhoza kuchotsa moyo. Nawu chimene chimandimvetsa chisoni nchakuti, monga ndafotokozeramu, kuti kuli zochuluka zimene zikhoza kuchotsa moyo wanu, chifukwa ngopepuka. Wena mpamene amakhala dzidakwa, wena mpamene amachita kusutira fodya, wena mpamene ndithu amakhala mahule, wena chimasomasolaka, wena mpamene amakhala mbava, kumachita kukazishosha daladala. Pamwamba pa zochuluka zonsezi zimene zikhoza kuchotsa moyo wanu, inu yodaladalaso nkumaonjezeranso zimene. Zokondedwa, moyo wanu ndi wopepuka kwambiri, ndi wopepuka kwambiri. Unafunika kukhala munthu osamalitsa. Ndi wodzadza ndi mavuto okhaokha, palibe potsamira poposa kwa Ambuye. Samalitsani moyo wanu. Ameni. Baibulo ukamba pa verse number 2 akuti, "Zoonadi, munthu amaphuka ngati duwa, ndipo kenaka amafota." Kuonetsa nyengo ziwiri, nthawi yanu ya mphamvu ndi nthawi yanu yopanda mphamvu. Nonse okondedwa amene lero lino muli nazo mphamvu, nonse lero lino okondedwa amene mukumva uthenga uwu, muli ndi kuthekera kochita zambiri. Lero malemba akutsimikiza zoonadi, imafikapo nthawi yakuphuka, wanthu nkumakukambiranani, "Mtsikana uyu koma ndi wokongola, amayi awa ngooneka bwino, mnyamata uyu tamuonani ngongoka bwino, awa ngazelu, awa ngamphamvu, awa ali nkuthekera." Koma ndikuzani, mwaphuka, chotsatira nchiyani? Malemba ali clear, muli ngati duwa. Pamene mwaphuka, chiyembekezo chanu nchakuti mudzafotanso, ndipo nthawi yofotayo sakuyitchula, koma ichitika ndithu. Onse amene amakwera, imafika nthawi amatsika. Chowuluka chidzatera. Zeru muli nazozi zidzafika pakuti lero lino ndinu munthu wofunikira VVIP, mudzakhalako so useless, anthu kumakuyiwalana. Kotero ndikambazi ndizoona, koma zikuthandizeni kupezeka mwa Yesu, zikuthandizeni kukhala okonzeka, chifukwa kuphukako mchikondi cha Ambuye, kufotako mchikhazikitso, chifukwa pano pasi pano sipokhalitsa. Muyenera mufote ndithu kuti mudzipita kumudzi okhalitsa. Mudaphuka nchifukwa chake, okondedwa, oyamba tikukulalikirani sine, adalipo kale amene ankalalikira, adadziwikapo nkumakhala ndi zambiri, adaphuka ngati duwa, adafika pofota, adabwerera. Ineyo lero ndili nazo mphamvu zokupatsani uthenga wotere, ndaphuka ngati duwa, idzafika nthawi ndidzafota. Wenanso nkubweranso, ndimati ndikutsimikizira, akubwera alaliki wena ambiri akukhala nacho chisomo choposa tili nacho ifechi, adzaphuka nawonso. Adzafota nawonso. Ndi chikhazikitso, ndi zolembalemba, ndi zochitika. Koma funso langa lakuti, mukuzindikira kodi zimenezi? Ndiye mutazindikira, muchita ponji? Okondedwa, chidziwitso chimenechi chidzikuthandizani kusatambalala, chidzikuthandizani kusazolowera, chidzikuthandizani kuchagamuka, kumachita zoyenerera mnyengonso yoyenera, kusazolowera machitidwe ake, koma kumakhala jack up all the times, pakudziwa kuti ndaphuka. Nsazolowere, mchitiretu zinthu zokhazikika ndi zabwino, chifukwa nthawi yanga tsiku lina ndidzafota, ndidzafota, ndidzafota. Mudzafika pakutha. Iwo amene anapanga retire lero, analipo anthu amene ankathamangathamanga ndikuchita zinthu kuti ziongoke bwino. Thupi lidafika polema, zaka sidawavomereze. Lero lino adasanduka apangiri, sima frontliners ayi, ali kupita. Ndi chimene chidakhazikitsidwa chimenecho. Ah, ndiye kuti mmene mukambira busamu, ndiye kuti poti ndakati ophuka kuti ndidzafika pofota mkalekale. Wenanso amanyamuka asadafike pofota, ngati mmene tikukambira pano kuti thupi limalema. Anyamata abiriwiri, adzitho, amphamvu adanyamukanso. Moyo wa munthu ndi wopepuka, sumakudikira. Ino chodziwika nchakuti anthu fe sitimayendera programu yathu, timayendera programu imene Mulungu adakhazikitsa. Pena akuti ndayika malira moyo wako, ndipo ukadzafikapo sudzadutsa. Sitimayendera programu yathu ayi, timayendera programu ya Mulungu kumwamba. Ichi nchodziwika. Balokondedwa, chotsiriza, malemba akunena moona mtima kunena kuti munthu wa dziko lapansi amakhala ngati chithunzithunzi chimene lero chioneka ndipo mawa anyamuka, chimathawa mu nthawi yosayembekezera. Baibulo likuti amathawa ngati mthunzi ndipo sakhalitsa. Kuti muyimire inuyo pa dzuwa, mupeza kuti chithunzithunzi chanu chikhoza kuoneka, mphindi zochepa sichikuonekanso. Kuthamanga kwakusintha kumeneku ndi mmene moyo wathu ulili. Ngopepukatu moyowu, ngopanda pulotoko moyowu, ngosakhazikika moyowu. Munyengo yosayembekezera munthu umachoka. Nchifeke maliro timalira, okondedwa, chimakhala chopweteka pamene munthu wadzala dziyembekezo dzakuti apa tikolola, apa titere. Mnthawi imeneyo munthu ali ngati mthunzi, amathawa mnyengo yosayembekezera. Abusa, nanga tsono Chauta adachitiranji zimenezi? Pano sipokhalitsa. Mudzi wokhalitsa ndiwo tili nawo, ndiwo kumwamba. Chimene Ambuye amatipatsira moyo nkuti tingokoza ubale ndi iyeyo, timlandire Yesu Khristu ngati Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wathu, tilape machimo, tilole Mzimu Woyera akhalitse mwa ife, atipatse makhalidwe ofanana ndi Khristu. Chokhachi nchokwanira pansi pano. Ndipo tikamathawa ngati mthunzi, zimakhala zokopa, chifukwa tikupita kumudzi wokhalitsa kumene kuli chimwemwe. Tsoka lakuti nthawi imene ili yochepayi uchitenso zibwana zonkana Khristu, kumudzi kumene uli wokhalitsawo ndi moto, mchilango koma chosatha. Tsoka ndi limene, okondedwa. Pakuzindikira ziwiri izi, zimandikakamizabe kukupatsani uthenga. Okondedwa, pasi pano simukhalitsa, masiku anu ngochepa. Mudzathawa ngati mthunzi, mudzafota ngati duwa. Koma samalitsani, okondedwa, kukhala mwa Khristu Yesu, kuti nyengo yake ikamadza akulandireni m'manja mwake, chifukwa uliko mudzi wokhalitsa, ilipo nthawi yamuyaya imene ngati ukhala ndi Khristu Yesu pasi pano, ukakhala mchikondwerero chamuyaya, koma ngati umkana, ukakhala mchilango koma chamuyaya. Sizingatheke kuti muyaya wakutsogolo abwere pasi pano, ndi zosatheka. Popeza nzosatheka, fulumirani. Kukhala m'manja mwa Ambuye. Lapani machimo anu lero, samalitsani za moyo wanu, khalani mwa Khristu Yesu moona mtima, tsatirani mawu ake ndi kuwachita, chifukwa pamene mudaphuka mudzafota, pamene muli ngati mthunzi mudzathawa, simudzakhalitsa. Ambuye akuthandizeni kudziwunikanso mukuchita bwanji, chifukwa pano sipokhalitsa, koma uliko mudzi okhalitsa umene ukalowamo ndi wotembenuka mtima. Iliko nyengo yokhalitsa imene yokapitako nkwa iwo amene adamukana Khristu Yesu, amene akhala mchilango koma chosatha. Nkwabwino, nkwabwino mukhale ndi Yesu lero, kuti mukakhale mokhalitsa koma nkuufulu ndi kumtendere, kusiyana ndi kumazunzo. Pangani chisankho lero pakukhala mwa Yesu Khristu. Amen. Mukasandire mumandamo, mukandire.